вара, цо цхьа ког ши ког яц. Цхьа вара, дӀавуьгуш са, цхьа ког вай боцуш. Хьаввал баша я. Дагестанский церан куьйгалхо хӀун олура, глава республики Меликов вац. И цо цхьа машенаш сагӀина луш, и цо вуьгуш баьхначарна тӀем тӀехь. Цхьа видео гира суна тахана Ӏуьйранна, чӀогӀа хьоьстуш уьш, короче. Праваш и мукъане юьйга, варийла, хьуьш хила нани бохуш. За руль хьийчош бара цо уьш. Ши машин бан ца елира бо дерг дийча, ма Дагестанехь шиъ и бан когаш баьккхина висна ван. И муха бара, дика ца веза. Дагестанехь цхьа ши накъостан тӀемехь служить дина волу, когаш баьхна волу. Нулевой машинаш елира, вац, Меликов вац церан. Цо дуьйцуш вара со. Видеош яц, уьш ю гайта езаш. Как будто и ша болу тӀом, короче, нохчаш беш болуш санна, и хабар дуьйцуш болу нах бац, царна хӀокху хьовсал меттехь, шайн салташ машинаш луш, уьш мотивировать беш, Ӏаш бу нах, дац, то и вай иза гӀазкхи союзникаш долуш санна, и тӀеман чӀогӀа заинтересованный долуш санна, вай Ӏаш ма бу украинский гӀелаш. ГӀазкхаша комментарийш чохь ца яздо, вайнаш бу бохуш, цхьа хӀума бац хӀорш бохуш, хӀокхеран понташ бохуш, хабар юьйцу хьуна цара, ян. ХӀорш вайнаш нохчий цхьа хьа ца хуьлу бохуш дуьйцу кхара. Вай цигахь вообще хила дезаш дац. Ас и ца хууш иза юкъанисвелла а валахь, и накъост. Иза тӀемах къехкаш мелла, короче, дац, и ца бахийтча, и лелаш валахь дукха ожат ву. Чеха хӀунда до, вайна дов хӀунда до, вай дӀа хӀунда хӀитта до, Дада, ахь алахьа. Кху шийлачу Ӏуьйранна чехош ара вай даьхна, вайла йисте далийна, вай хӀунда гулдина. Кто умирал по тех, потом на станции мы просто выкидывали. Чехош ара вай даьхна, вай хӀунда гулдина. Вай мича дуьгуш ду, вай хӀунда дуьгуш ду, вай ма гена дуьгуш ду, Дада, ахь алахьа. Вай арадаьхна де, и суна тахана санна дагадогӀуш ду. ТӀаккха тхан нана Ӏуьйре араелира, етт байш гозале. Со цуьнца, цунна хӀетто мийра тоха, дӀай-схьай гӀо дан аьлла, со аравелира цуьнга. Иштта машинаш юкъа, тхо шиъ хабар дийцина шура еш цу догӀана Дала ахь сахьт дале гӀо-гӀо-гӀо аьлла, машин иккха тхан керта. ТӀаккха и сийра охьайиллина, уьш гӀазкхий бацара, уьш я казахаш бара хаза цунна, я киргизаш бара хаза цунна. В общем, ГӀазкхи бацара уьш. Йоккха машен трёхдверный. Тхан керта, о, эскар охьаяларна тӀаккха и гӀирзой. Иза хӀора комнат чу боьлхуш, гӀайбанаш дӀасакхуьйсуш, юргӀанаш дӀасакхуьйсуш, хӀума цхьа деши хӀуманаш лоьхур яра цара, дуьйна. Цара и тӀекӀел ехна цара, дуьйна. А бузий цхьаллиг цхьа бошдерг цӀахь хила а вацара цара, иза буьйсанна кхоъ сахьт долчарна бахка а баьхкина, лаххьайн, старшее поколение, бегами тхуна гена йоцуш маьждиг дара. Тхан дедежри, тхан да, тхан деда, беа зудий бераш ду иза, керта дисна а дара, йоккха керта яра иза. ТӀаккха тхан тӀехь динарг тхуна суна. И цхьа хӀума цхьа ца веза, тхан денана, и чуьра зударий бераш, иза кхийсина, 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 иза Судабекара тӀе а даьхкина. Цхьа хӀума цхьа ца веза, ялта, цхьа хӀума ца. Тхо иза чуьра кертара арадехьа. ЖӀаьла дара тхуна. Хьаьржа алара оцара. И жӀаьла нийса кхуза Судабекара тӀе йиккхира дуьйна. Тхо цига дӀадахарш. Ахар тӀаккха цо кхозлагӀа тӀаккха иза. ТӀаккха юха арадехьа тхо, арадаьхча дуьйна, и маьждигехь адам ду эццахь, маьре хьоьху, тӀедоьлхуш ло ду, догӀа ду, маьре хьоьху, байш маьре хьоьху, жӀаьлеш ле, адамийн гӀар ю эца маьждигехь. Гулдан дукха адам ду эца маьждигехь. ДӀахӀоьттина хӀетахь дуьххьара гина суна и пулемёташ, Дегтярёваш тӀехула тарелкаш долуш, шина куьг тӀехь иштта дӀахӀоьттина тӀехь тарелка долуш тӀехь. ТӀаккха арахецна цара и нах эцу чуьра. О, арахецна и нах, валлахӀи-биллахӀи, тахана санна гуш ду суна. Бежаре тӀехь. Юха хӀиттина лаьтташ яра и машенаш. Эца товарняк тӀе, байш кечйина товарняк тӀе, лестница бина, эца чу деана тхо. Эца чохь деана дера, валлахӀи-биллахӀи боху, дукха охьа меттиг ма яцара эца чохь, адам чу тарина. Цхьаллиг цхьа йина, цхьа а условия яцара, шнараш яра йина, и вагон 12 метр еха ма яй иза. ТӀаккха томканце, хӀо агӀор, иза агӀор нараш йина цара, иццал кхин кхин йоцуш, цомгушниг, и чувала. ТӀаккха и арахула тӀедогӀуш, уьш эчиг яра, уьш дӀакъовлуш яра арахула. Арахула кхин сплошной эчиг хилла, кхин цхьа гӀатташ дара, иза дӀакъовлуш дара. Чохь бурко ю эцу чохь, дан волахь, ваьра безна делахь, ма доккха хӀума ду хӀара. Иза вай муьйш ду иза, гӀовгӀан тоьлу адам эцу чохь, юха маьхьарий. ТӀаккха хьашт вообще я яцара эцу чохь. Иза нах дуьйна, цхьа хӀуъа дина, цхьа сонехь, цхьа Ӏуьрг даьккхина, Ӏуьргаш даьхна, цхьа дуьхьал ма дина, цхьа хӀума дира эцу чохь. Ас ца боху, адское условие ма эцу чохь вообще, суна ца эцу чохь, адам муха Ӏийна, иза моё воображение. Тасар суна эццахь дуьйна. Зудабераш эхь хеташ дуьйна шайна, и полиция эхь хеташ дуьйна, ахарш лелна бохуш хетара суна, ахарш лелна делла зудабераш ду бохуш. ТӀаккха, кроме того, дуьйна, цхьа буржуйка хӀоттийнера, шпалаш яц, смоленные шпалаш, хьажо йохуш, кровельный ду и, вуй иза, иза чохь мачеттина шпалаш. Уьш даха ма ца хилира, ши-кхо шпала чоьхьа яккхара, дӀасабевлла. Оцунна хьажан чохь цӀа елуш, цӀаруцӀе юьхьнаш йолуш дуй, оцунна хьажан чохь цӀа елуш. Дера, тхуна луш цхьаьллиг цхьа хӀума яцара тахана дерш, дера бакъ ма ду иза. Цхьа чорпа бара хьакхин, тӀехь чоьш долуш чу дийшкаш хьийсина дуй. Уьш вай хьакхин юьхьара нахана. Уьш цхьаболчара дӀакхоьхьуш яра, вуьш Ӏеттош, юуш Ӏеттош. Ялх дийнахь тахана дӀадигий тхо, иштта и дакъаш охьа кхуьйсуш. Дуй вай, хьашт дац. Ну, и мизи дуй, къай коч йолчун, тем более, суна и тайпа мизи дина, цӀелла цӀа миза гуйна бац суна, ша беа миза бара дӀалелаш. Массо адам тӀехь. Суна тӀехь, иштта охьа хьоькхуш, и мизи дара кхаца. Оццул миза бина гина бац суна, цкъа и мизи дина дац суна. Цхьа воккха стаг вара дуьйна тӀехь шуру кӀай плащ йолуш, поезд дӀа ма йолийна тӀаккха. Цкъа а дисало суна иза. Ва, хьанех бохуш, мохь беттара царна, хезаш ма дай хьуна, дӀайолуш. Вагон дӀайоьдуш ю, вала, вала, вала бохуш. Вукхунна хаза ма ца хезна, воккха стаг вара къайна, со санна хила тама а бара. ТӀаккха тхуна гагуш догӀу, тоза йолу топ тхуна даккхарчийн лаьцна висира. Тхо дӀа. Иштта. ТӀаккха адамийн далло дина тӀаккха. 13 дийнахь дигира тхо, иза 13 дийнахь, цхьа хӀинца сан пуьчаш ма хилла, суна хезна, эццахь 30, иза тхан вагон чохь 25 веллехь, оццул дакъа арахоьцу, ара муха кхуьуш ду, 15 минотана сацайора эшелон, и дакъанашка Ӏа а ма дина, тӀаккха арахь догӀун цхьаьллиг цхьана лопата ма яц, цхьаьллиг кирка ма яц, арахь ло далахь, ло долчу меттехь суна тахана санна гина со, хьоьжуш гина со аьлла, и ло ала дакъа охьа а кхоссий, ло тӀе, иштта дара, песок йолчохь дӀасаккхий, куьйгашций дӀасаккхий, цхьа бахьана дора. 13 ден, 13-чу денахь дӀакхечира тхо Жалабаде. Эладита даржийна хилла адамаш юкъара догӀун. Цхьа яккхий ма Ӏаш йолуш догӀун, адам дууш долу, адамаш ду далош догӀун, дӀалачкъалуш, дӀалачкъалуш бохуш. Цхьаьллиг цхьа адам дац, обслуживающий персонал воцу тхуна. Цуьнан охьадисина, иза вагонаш тӀе охьадисина тхо, паргӀатдолчу иштта хьуна, иштта дари цӀенош догӀун. Цхьамма иштта кор долуш, ара хьоьжуш го хьуна, ца неса дӀайохуш. Йо, Жалабадера тхо тӀаьхьа йо. Цхьамма, цхьа яккхий Ӏуьргаш йолуш ворда яра, эцу вордана тӀе а доьттина тхан семья ша егге, иштта бегге хӀоранаш дина. 8 километр цхьана село дӀадинкина тхо, эцу колхозаллера. Йо, эцу дала а дина, цхьаьллиг цхьа подкачать меттиг яц, цхьа йоккха конюшня яра, чохь цхьаьллиг цхьа ма, цхьа кор доцуш, цхьа неӀ йоцуш. Говраш къаьбба бара, ега пхьаьжаш долуш яра кху чоь. Цу чохь Ӏийна тхо шина шарахь. Иза чохь тхан ега семья, тхан дас, тхан да цхьаъ колхозе лелаш вара, колхозе лелачу цара цхьа яа ло бара. Сискал елахь, кхаллар елахь, цхьа иштта юьтуш санна хӀума йора цунна яхь. А тхуна еш чорпа яра. 45-й годехь тхуна мацалла хӀоьттира. Мацалла хӀоьттина бохург да дац, мацалла хила хӀума дац, цхьаьллиг цхьаъ валар доцург. Цхьаболчарна моьтту и мацалла иштта. ХӀара гай хӀокху кхаччалц йижа йо хьан, яьржаш, нитташ оцу юуш хӀетахь хӀума яцара, тхан кара йиъниг. ХӀунда аьлча забить надо желудок, а миса вара хьо. Аша схьаяхка гайш хила тхан, хӀара юкъеллаш санна тӀаьхьа пхенаш долуш ду. Цхьаьллиг цхьа нохчийн зуда, или нохчийн стаг сагӀа доьшуш ца гина суна. Массара шен мухӀар дерг, хӀоз берг, дашо ерг, хӀокху лепешка догӀун дӀалуш, иза цкъа кхалла хилчахьана, буьртигаш и чу кхуьйсуш. Ну, иштта цхьа кийла хӀума яккхар Ӏуьрруза ца тахаш, чанахь. Узбекаш цхьа техий шед муш йолуш, шин говраш тӀехь тӀаьхьа тхуна. И ахь лахьийна хӀума ю, охьа ца йоьттуш, хьуна тӀаьхьа ца бовларш. Шед тоьхна, крест-накрест шед тоьхна ла суна, и коч, кӀен коч яц, и хада а деш, хада а деш, цӀий а гучудаккхала, шина а гӀор, и хьан волуш, волуш ваьлла. Ай, сан собар де, аса зийна аха. Дика суна. Юха дуй бина тхан нанас. Валлахи, биллахи, гӀур вац хьуна кхин ма кенаш лахь ваьлла. Ну, ваха ма вара. Лачкъа ю ватарса, дов дацара, мисал яра чӀогӀа. Хене буйна, а уьш ца лелаш мисал белира ца. Ала ду, жуьгтий бара тхо болчу балийнара. Жуьгтий бац. Уьш, иштта вовшийн куьйгаш лаций, шиш цхьаьна хилара уьш. Дела, хӀара хӀун леладо те догӀун, вовшийн куьйгаш лаций, гӀуллакхаш, цкъа цхьа жуьгти ца вайша, ша-ша вуьйцуш. Иш гӀуллакх цхьаъ охьавоьжча, вукхунна гӀо дархьама лелаш иш. Со Ӏуьйранна ишколе воьдучохь пхиъ-ялх дакъа хилара аса некъа охьадожий белла, мацалла йолчохь. Цо гагго цхьа ворда яхийтой. И дакъанаш аса вордина тӀе а кхийсира. Сенгаш йолуш нетта бара тхо йолуш лам бара тхуна юкъахь. Аса чу кхийсира кхаъ вообще. Да. Иштта и хӀета хала хан яра иза чӀогӀа ду, дийцина вер вац цунна хала. Суна, например, эцна кхаччалц суна жимилла гина яц. Йо, тӀаккха 49-й годехь тхан нана ели, 33 шо бен хан йоцуш. 23 февраля 44 года арадаьхна. Суна, например, дицлур дац, со велла дӀаваллалц. ХӀинца а ца дицдина, хӀинца а дицлур дац. ЦӀа баьхкинарш нийсса ах бен, ва-башбаш берриге белла эццахь. Эццахь ас, например, нийсса, ас эр ду шуна, ворхӀ дакъа дӀадоллина ас эццахь, кегий даккхий. Тхан йижарий эццахь безна, вежарий эццахь безна. И муха дицлур ду тӀаккха? Суна дицлур дац и. Ӏуьйранна баккхийнаш шаберш дӀагулбинера. ТӀаккха уггар воккханиг со а волуш, тхо диъ бер цӀахь ду. Тхан нана Доьке яхана, карахь йолу йоӀ эцна, шена йиша йолчу. ТӀаккха ши салти веана чу вели. Ребят, здравствуйте, здравствуй. Давайте, собирайтесь. Куда собираться? Иштта, иштта, вас выселяют. ЧӀогӀа баьхьара ши салти хиллера и тхуна нисвелларг. Берите одежу, хӀетахь хӀинца санна гӀайба а, юргӀа а, гоь а, и хӀумаш я ма яцара, тиш-базар яра. ДӀо кенаш чу доьхкина, уьстагӀ тӀаргӀанаш чу боьхкина бина гӀайбаш бара. И гӀайба а хьаийци, одеял а хьаэца, шайн яхьлург продукта а хьаэца эли. Тхан да-м вигина ву, ойла йистехь ву, берриге дӀагулбина. Юха тхо эцу конюшне дӀа а дигна, цу конюшнехь буьйса яьккхи. Ӏуьйранна студебекерш ю-кх американский. Иштта тхо кепара тӀаьхьа могӀа бина хьаоьхуш. Заводера араялларх ю уьш тӀаьхьа гатанаш долуш. И конюшни, иза рагӀу кӀел и буьйса яьккхина, Ӏуьйранна хьайогӀу машенаш тӀе бутт дӀабуьгу, хьайогӀу машенаш тӀе бутт дӀабуьгу. Тхан семья йисна, тхо диъ бер дисна. ТӀаккха как раз дегӀана, шаберш лахьийна дӀабахана, тхо диъ бер ду-кх дисна, со воккханиг волуш, вайша сол кегий бу. Веана тхан да схьакхечи, иза а схьавала. ТӀаккха дедушка, элира иза шина гӀазкхичо. Вот мука кукурузная. 25 гали дара цигахь ахьар. ДӀа ца дохьуьйтуш вукхаьрга, сацийна хиллера цара. Вот давай мы тебе погрузим эту муку, увези, вот детей свою увези, аьлла. Последний тхо тӀаьхьарий дӀадиги. И Ишорехь хӀинца долу тӀай дий, и дацара хӀетахь. Цунна лахахь грузинский мост дара, гуьржий дӀасалелаш, уьстагӀий, ворданаш, машенаш лелаш. Цигаш чекхдаьхна, телятница алара цу вагонах. И студебекер задом цу телятница, вагон тӀе а яхийтина, тхо цу чу охьадассийра. Юха тхан дас дегӀана: «Ва, ахьар хьенан дисина шу цигахь? Ас схьадеана шуна, хьадуьйла дӀахьо», — бохуш. И ахьар долу долчарна дӀа а деккъа, тхо Казахстане хӀайда дӀадигира. Иза чохь цхьа буржуйка алара цара цунах, пеш яра, аьчка пеш. КӀора а бара, и аьчка пеш лата а еш. Цу чохь йина нараш яра. ХӀара Абукаев Харонний, сой, иза лакхарчу нара тӀе вижина вара. Ткъа соьгахь цхьа уьрс мӀаьчг яра, юткъа яра и вагон и аннаш. Ткъа тхойшиъ вижина Ӏуьллучохь кхин ара хьажийла ма яц цхьана агӀор. Аса дӀа а Ӏуьрг даьккхина цига, хӀара ши пӀелг чу бахара. Цу Ӏуьргехула тхойшиъ ара хьажара. Вай шаерг вагонаш йона, тӀаккха карачайцаш, ва гӀалгӀай, нохчий, шаберш арабохуш ма бара. Сайн лично бӀаьрг гора суна, цара когаш, куьйгаш лоций, ластовой вагон тӀера кхуссий чувахийтора цомгуш хилларг. Велларг чу кхоссара. ТӀаккха оха иза тхан вагон чохь цомгуш хилларг, иштта лела ца луш верг дӀалачкъавора. Дуьхьал отдел хӀума лоций. Юха тхо Осакаро мебельный комбинат алара цига. Иза мебельный комбинате цу чу дига. Ну, тхоьга царна ши ведар хила ца хила мегаш, ахьар дара, кхин хӀума яц, вайша тхан дас дӀадекъа я галеш массарна, шай-шай ду бохуш дӀакхаьчна. Юха шуьйра жехка а долуш дихкина, галпеш йолу хечи а йолуш, цхьа гӀазкхи веана цу комбинат чу веана. Здравствуйте, здравствуйте. Трактористы мне надо. Есть между вами? Есть. ТӀаккха хӀара тхан девешин кӀант шен а деана, Дакаев ТӀуру бригадир хилла вара, тракторный бригада. Абу-Изет тракторист вара. Вараев Хьалимера ваша вара. Иза тракторист вара. Он весна волуш. Расул бохуш вара. Йо, цу директоро элира: «Вот детей, стариков грузите вот эту трактор, там, тӀаьхьа тесна вагон ю, цу чохь пеш ю». Тхо бераш, воккханиг лела ца ло, цу чу дий. Ши трактор ю цо яьлла. С-100 олуш яра, тӀехь кабина а йоцуш. Цу тӀехь волу тракторист ву, тулуп а юьйхина, казаки куьй тиллина. А натим кабина йолуш яра. Йо, иза нати тӀехь а, цу С-100 тӀехь 75 километр цо дӀадигина тхо. ДӀа а дигна, бохь латийна клуб яра. Цу клуб чу охьадассийна, ло догӀу оцу цӀийнол лекха. Йо, охьадассийна, шолгӀачу дийнахь цигара лор веа. Давайте, ребят, все, бани. Бани дигина, йо, и директоро цо Ӏуьйранна тхуна шура яийтина фляги чохь. Цу совхоза шен хиллера и пекарня. ХӀокху-хӀокхул яккхий булканаш. Ши булка кхаллар а даийтина, фляг шура а яийтина. Йо, цу Осакарора, иза будкан чохь баккхийнаш, бераш долуш, вукху салаза тӀехь дӀасаваха йиш ерг уьш болуш, тхо и 75 километр дала а дина, цу клуб чу охьа а дассийна. 12 де даккхийтира цу директоро. Цхьа а балха ца вахийтора. ХӀора денна бани яра, олуш там бац, цхьа мизий а тӀера кетар хьа а яьккхина, лай тӀехь егийча, ло къарздора. Йо, и 12 де даллалц, хӀора дийнахь де хьуна, и хӀокхул йоккха и ши булка кхалларий, фляг шурий Ӏуьйранна хьаяхьара тхуна. Иштта кхайбара карантин ю бохуш цо, балха а ца вохуьйтуш цхьа а. Цул тӀаьхьа балха дахара. Тхо дӀакхаьччу хенахь, иза клубера, клуб езаш ма ю, барак яра. И барак муха яра хьуна аьлча, иштта еха яра и, 36 семья чу хуьуш яра и барак. Иштта юккъехь цхьа некъ яра, дӀогахь цхьа некъ яра, хӀокхузахь цхьа некъ яра. ХӀинца вайша Ӏаш йолу хӀокху чоьнал шуьйра калидор яра. Иза калидор чохь дехьа-юьххьехь цхьа пеш яра, юккъехь цхьа пеш яра, кхо пеш яра. Иза чохь болчара юург еш дӀа а, са а шайна. Юха цул тӀаьхьа бӀаьстаьлча, уже нах шайн цӀенош, таро йолчо цӀенош дора, йоцург уьш квартираш чохь Ӏара. Йо, балха даханчул тӀаьхьа. Уже 12 августехь дара-кх и. Со бригаде хи кхехьа вахийтина. Соьга дуьзна ведар а ма ца ло. Серчий дара, тӀаккха иза вордан тӀехь хӀоккхул лакха кадушка дара, тӀаккха дӀо лахара хьа а эцна, иза кадушки чу дотта. Ах ведар хьа а оьцуш, чу а дуттуш, бригадан хи кхехьара. Юха тӀаккха цул тӀаьхьа иза директоро со стажер вахийтара. ЗИС-5 тӀе, цхьана немцочуьнца. И немций вара, в пределах этого района, цхьана метте ваха йиш йоцуш. ТӀаккха со а вара, и санна, лаьцна ловш дара тхо. Пропуск йоцуш, иза Теркал дехьавала бакъо яцара. Иштта и хан яьккхира оха цигахь. Юха 57-й годехь бакъо ма яьллина. Со отпуска а эцна цӀа веара, цӀа а веана, кхуза балха хӀоттачохь разрешение ло аьлла. Шахмаев Нуради бохуш вара Ӏоьлартара суьйли. И тхан ден доттагӀа хиллера и. Манкаев фамили аьлла, и чохь хьахийчахь. Цо со кхайкхина дӀа чу вигира, Манкаев хьо вуй бо? Чу волахь аьлла, со чу вахана. Казахстанехь долу Ӏа шена хаьа аьлла, элира. ЧӀогӀа шийла а хуьлу, дарцаш а хуьлу. Оцу директоро шен и хьаьжкӀаш хьакха са госа дела, шуна разрешенеш хир ю аьлла, дахийтина шу балха. Цуьнан цхьа а разрешение ян бакъо яц шуна аьлла, элира цо. Я шен яц. ГӀалахь бен и разрешение луш яц. Ша аьлла, цхьаьнге ма ала, шайн катохе дӀа а гӀой, шайн Ӏан кечло аьлла. ХӀо арахь йисина дегӀан хьаьжкӀаш яра хьакхаза. Со комбайнер вахийтина, важа соьца волуш ши накъост, цхьаъ штурвальный, цхьаъ тракторист. Оха и хьаьжкӀаш хьакхара цигахь. ХӀара, Цаклоера да вара цигахь, бригадехь хехь. Бетар-Солта, элира ас, и оха бинчу балхана дегӀан нагахь санна кассир вахьа ахча луш, хьа а эций, тӀуруг дӀалолахь аьлла, цо хьалакхуссура догӀур бича волчу. Ой, ой, эш хӀун ду, Ӏаллай ван де, тхо юха Казахстане дӀадоьлху. Цу Шахмаев Нурадис и а. Эш болх-м бе аьлла элира, но шу семьяш цигахь ю, Ӏаьнна уьш ледара хир бу шу ца хилча. ДагӀой шайн Ӏаьнна подготовка а е, гӀалара министерствора бен дегӀан шуна бакъо яла бакъо яц, цхьаьний де а. Хила а ца хиллера и бакъо яла. Бакъо церан. Йо, иштта и цигахь а, тӀаккха хан, разрешение еана, тхо цӀа даьхкира. Тхан цӀенош догу, шу йистехь дара, уьш дохийнера, догӀа а, малх а. 17 шо ма даьккхина оха цигахь. Йо. ХӀара кертков духкуш хилла, иццахь даккхий цӀенош долчохь, даккхий цӀенош ду бохуш цхьа бахьанаш яра. ХӀорш иштта цхьа кегий цӀенош дара. Басон ИбрахӀим бохуш вара, и цаьргара ийцира оха хӀара кертков. Сан хӀорш дойла яцара, хӀунда аьлча гӀо дан саг вацара, кибарчкаш а езара, хӀетахь хӀинца санна дегӀан материал ма яцара готов. Финский цӀенош а эцна, цу финский цӀенойх дайтира ас уьш. Иштта и базар лелийра оха. Тхо кхаъна бен гӀо ойла и тайпа цӀенош дан а дацара ас уьш дечу хенахь. Эццахь схьакхийкхина эзар шо хьалха, кхеташ ма-хиллара, гӀайгӀан цхьалха. Адамаш чудуьйцина эзар шо хьалха, герзаш ма-хиллара, даха я кхалха. Нохчийчоь, латта хьо серло хӀордах, эзар шо даьлча, МостагӀа вогӀур ву, дуьссур ду дерташ, дуьссур ду хьан лекхарг ойлане бердаш. Хьажа-боху вогӀур, юьссур ю марзо. И марзо елхайо хьан ломахь барзо, гӀелашна гӀелачу курачу сайно, цӀе йоцчу кӀуьрстехь баьллачу стайно. И марзо елхош сан хӀора доша, хьан датӀо дегӀашна, момсарийн гӀоста, Нохчийчу латта хьо серлонах хӀордах, эзар шо даьлча а яха ца гӀоргволу. Со кхузахь хьера ву, дуьненан кӀоргехь, хьан сина тийжачу кхокхан корни, пен болчу мусанехь, тхов болчу кхерчахь, да воцуш кхиъна со хьан цӀарах кхерчахь. Хьан бӀаьвнийн херцаршлахь беца хала санна, хьан серло тергале ма дезна санна, хьан стигалахь аьрзунан мохь санна шийна. Со хьан гуттар а дийнанех ийна, Нохчийчу латта серло хӀордах, эзар шо даьлча а яха ца гӀоргволу. Со девлла дӀахӀума, дуьссур ду дешнаш, дуьссур ду хьан хаза, хьан оьзда кешнаш, муч йолу, муч южу, ойла даьзнаш, хӀоьтучу, вогӀучун доӀанийн аьзнаш, хьан херцарш йису, да вогӀуш елха, дуьссур ду хьан стигалахь аьрзунан елха, юьссур ю назманаш, зикаран шовкъаш, юьссур ю тхан дагадоьцург новкъаш. Хьийса Нохчийчу серло хӀордах, эзар шо даьлча яха ца гӀоргволу. Дальше, дальше. Дальше. Аби, умми, дади, баби мичахь бу? Ялсаманчохь бу уьш, Фатима. Ялсаманчохь бу уьш. Вай цига дӀадахийта. Кеста гӀур ду вай. Аби, со шелло. Аби, суна хи деза. Ну, дийцина дуккха а дара, делахь доцца ала аьлла суна, 44-й годехь, 7 шо, 8 шо долуш ву со, цхьаволчун Сразу память. Фамилия, извини, сразу кто, откуда, сколько лет? Извини, что я. Эльмурзаев Хусаин Магомедович ву со. Ага. 1938 года. Юрт Ӏаш. Овала тӀехь Ӏаш ву, постоянно ву, ишколехь хьехархо, историк по образованию. И белхаш бина ву со. 44-й год, суна дика дагадогӀу. 15 минот хан а елла, оха юьрта чохь мел долуш волу жима, воккха, бер, шадерг а оьллисте а даьккхина, февраль баттахь, Ӏай шийла йолчу хенахь. Оцу меттехь лаьтташ, оцу буьйсанна санна чӀогӀа деана, хӀинца тахана деанарг санна ло деана а долуш, адам догӀа муха ца догӀу, цхьана валар тӀе кхаьчна бацара и бала, хӀо ерриг а республике ду, и нохчийн, гӀалгӀайчийн кхаьчна. Цкъа а диц ца ло суна. Ӏуьйранна 9 сахьт даьлла хилла хан хир яра иза, и адам буьйса а яьккхина, шолгӀачу дийнахь Ахьмад, Хийраг Ахьмад олура цунах, цуьнан ваша а вина, чӀир йолуш вара иза, хӀо валар тӀехь. Витийта нах бахча, цара цу дош ца луш лаьтташ. Оцу Ӏуьйранна вордан тӀе хьала а ваьлла. ЧӀогӀа мотт долуш, оцу массо а адамна хьо волчун ара мел даьккхичун дӀа а хозуьйтуш, таханлерчу дийнахь, хӀара вайна тӀехӀоьттинарг шен вешин чӀирал деза ду, ша и шен и ваша вийнарг гучу ша аьлла, йитча. Эцу меттехь кхин цхьа ши мо, иштта и чӀир йита а йитуш, махках бевлира. И цхьа пример яра. ШолгӀа, элира ахьа, и санна долу хӀума вайн нохчийн долуш долу гӀиллакх. Муха масала къийсам а хуьлуш, дӀа а са а тора, лечу меттехь цхьаъ вера нисделла, тӀекхо чӀир ма ял цунах, ахьарвала гӀурт-кх. Оцу махкара дӀа а ваьлла, дӀа а вахана кхечу пачхьалкхе. Чохь Ӏаш зуда иза, зуда гӀумагӀ иза нисъе хилийтахь суна ламаз эцар дара аса аьлча, зудчо ара а валий, эцахь вайн, хаза йовха хаьа вайн. Аьлчахь, суьйранна хилла иза, Ӏарлуш хенахь. Делахь зуда сака а яьлла, аса и верах, уьш къонахий боцурш, шийцина вежарий иза дацара хьуна. Уьш миччахь кхочур болуш нах бара хьуна. ХӀоттийна суна гӀумагӀ аьлла, ма вайтахь со ара аьлча. Цо деш долу къамел оцу хенахь цига кхача а кхаьчна, кора кӀелахь лаьтташ хилла вукхун вежарий. Кхо деш долу къамел хезачаьрга чу а баьхкина хьаккхина. А деш долу иза гӀиллакх шен, ша йинчунах куралла еш вац иза зудчунах вац. Эцу метте чу а баьхкина, цуьнан маж а ешна, корта а баьшна. Таханлерчу дийнахь схьа тхан вешин меттана кхо цӀа ван пурам до хьуна. Шена и бакъо еллешшехь, царна хьалха гӀолла ца лела, кхечу юьрта а вахана, цигахь шен бен бина ваьхна. Иштта и хӀуманаш ду вайн нохчийн. ТӀаккха оьздангалле, гӀиллакхе, собаре. Оцу кхаанах кхочуш хӀума дан а дац. Мел чӀогӀа оьгӀазвахана саг валахь, мел чӀогӀа шена вас йинехь, цуьнан цхьа жимма собар хилахь, йоӀарш хӀуттур вац иза. А вайнехь и собар ду, оьздангалла ду, гӀиллакх ду. Собаро чӀогӀа бехк мел хьуьсин. Собарех лаьцна, действительно. А хӀинца хӀара стаг хайн кхул тӀаьхьа кхин собар кхачаман аьлча минотехь, иццахь хийла цхьа, хийла оцу стагехь и собар туа а тоьъна, хасумаш ду-кх вай дийнан нахехь. Туха ду. Хьуьсен, хьайн дагадагӀахь цхьа цунах лаьцна алахь. Ну, цхьа Ӏарбий киса ду иза. Зуда ма ялийнехь, шо далий, жима саг деша вахана, ткъа и дешар доьшуш 25 шарахь деша дезаш хилла иза. ЦӀа вирзина, цӀа вогӀуш, 25 шо даьллачул тӀаьхьа, цӀахь зуда а, нана а, уьш бита-бита ма вахана иза. Цхьана воккха саг волчу чу вирзина, новкъа вогӀуш, буьйсехь, йишчахь, сенгара вогӀу дӀа а схьа хаьттича, ша дешна вогӀуш ву. Мел дукха дешна, 25 шарахь деша лаьара. Коьртаниг хӀун ду, хьекъал ду я собар ду, аьлла хаттар дина. Окхо хьекъал ду аьлла, Ӏилма ма Ӏамийна кхо. Ахь кӀезиг дешна аьлла, юха вахана кхин 5 шарахь дешна, 30 шарахь дешначул тӀаьхьа цӀа вогӀуш, хӀинца собар карийна шена аьлла. Веана цӀа кхаьчча, цӀа веачахь, нана а дӀаяьлла, зуда-м къуьнга хьоьжуш Ӏаш ма яй. ХӀара шайн чу ца воьдуш, лулахошка а вахана, царна а 30 шарахь вицвелла. ХӀун деш ду, дӀа а схьа а лулахой хаьттичахь, яла ма йиннехь дукха хан ялале, и зуда шен майрачуьнга хьоьжуш Ӏаш, шу деша воьдучара дӀавахана вайна. Аьлла, хӀара шайн суьйранна корах чу хьаьжчахь, Ӏуьллуш зуда го кхунна, маьнги тӀехь юххехь Ӏуьллуш саг го. Шен цӀера тӀехь маре яхна аьлла, чу а вахана, и веша, и зуда, и веша шена и хӀоьттичахь, шена карийнарг собар ма ду. Аьлла, иза лулахошка а вахана, буьйса а яьккхина, Ӏуьйранна, церан лулахоша аьлла ма аьлла, цуьнан вина кӀант ву, и дӀавахана шо даьлла. ХӀара и зуда а цуьнга хьоьжуш Ӏаш. Шен кӀанти зуда долчу чу а вахана, вахар кхин а дӀахьаьхна. Иза далийна, масал ду иза, собар ду кхузахь коьртаниг. Хьекъалла оьгӀаз ма вахана, дӀадоьду коьртаниг. Вайн нохчийн дуккха хӀумаш ду, гӀиллакхехь ду, оьздангалла хӀумаш ду. ТӀаккха хьажа да, кхин верг лара. Даже окху вайн Нохчийчу веана, валахь, например, Александр Первый вуй, паччахь, и къийзан Ӏам тӀе а угуш. Хьо Нохчийчухула массо а меттехь лела а лелла, хӀинца вай болуш болу урам, Первомайский олуш болу урам, цуьнан цӀарах Александр Первый цӀе а туьллуш. Нохчаша и дин дой олий вай, коврашкахь. Махках, вай махках валац сопровождать деш, дӀа а вахийтина. Цул тӀаьхьа вайн ма-хаъара бомба оцу коврашка а кхоьссина, ю ма йий иза. Вай и милла а валахь, паччахь валахь, хьаша валахь, цунах жоп луш, махках а воккхуш лелла ду вай. Ну, вайца герз дахьаш веанчул дуьхьал а доьрзу кхо вайн болуш ницкъ. И хӀун ду? И де ду цара лурош дерг. Шайн йижарий, вежарий, шайн даймахка сий ду. Вай цхьаьна секъа уьйсуш дацара, я цхьаьна хӀума оьшуш дацара. Но хьало ара муьлш бу а ца хууш. Ӏарби бу, я жуьгти бу, я кхин бакъ долу къам ду а ца хууш, вай къаьмнаш къастош дац. Вайн яккхий машина чу а баьхкина, цара вайн дийцаш долу хабарш, еччал вати вайн оьшуш яцара. Делахь и санна дерг нисло. Вай духа дерзар ас, хӀинца ахь и хаттар делла суна хазахийта. Суна и дийца лаьа. 56-й годехь хилар-кх вайн ткъолгӀа съезд. Оцу съездехь нохчий нийса ца бохийна бохуш долу хӀума юкъадаьлла дара, нохчашна дӀабаха бакъо елла яцара. Ца хиллера-кх елла, хӀинца хаьа-кх суна ца хиллий. ТӀаккха тхан да карзахвела, шен цӀахь новкъахь нана а йитина веана, са готта хилла хӀара-кх и. Кхин цуьнций тхо ялх доьзал 56-й годехь август баттахь цӀа дахка новкъа деана. Тхол хьалха Нохчийчу цхьа стаг веана вара, Гакаев ИбрахӀим бохуш, хӀинца вац и, воккха стаг вара. Суьйлашка ша иштта цхьана бакъонца веана ву аьлла, и цаьрга и аьлла, витина хилла вара цара и чу. Тхо 1 сентябрехь Хасуьрта охьадиссира. Бераш, и школе боьлхуш. Со хьаьгара церан, хьажахь, хӀорш школе боьлхуш бу, хӀинца тхо цӀа кхаьчча, суна ма цӀа кхаьчча, тхан кица чӀагӀ ду, со школе гӀур ву. ТӀаккха Хасуьрта вокзалехь араваьлла тхан дас оцу, цуьнца йолчу кхин пхи хозяйство яра тхан. Цара ши машен лецира, цара элира, сесана дахалур ду вай машенца, кхин хьала некъ бац аьлла. Тхо ялх хозяйство шина машенца сесана даьхкина. Тхо дуьйладелла сесана делкъехь иштта кхечира тхо ши машен, ну, меллаша йогӀура шиъ, некъаш бацара. Ямсочул хьала а яьлла, Айти-махка тӀе а яьлла, иштта цхьа хилла. Юха тхо Яьссечу кхечира малхбузчу хенахь. Вайн дӀо тӀай долчу Яьссечу. Оцу йисте бевлла иштта цхьа муха бара оцу суьйлийн чу хьуьйсуш тхоьга. Цхьа а да тхуна тӀе а ца веа, шу муьлш ду аьлла, тхо оццу шен буьйса яккха севцина, юккъе цӀе а латийна, 1 сентябрь ду и. ХӀокху шийла ма-хилле цӀе латийна юккъе. Кхуьнан буьйсанна ИбрахӀим веана тӀаккха. О, Делан дуьхьа ма, хӀинца шуна хӀун дийр ду? Ма шу хӀокху юьрта дита дагахь бац и суьйлий, уже шайн карзахбевлла хилла-кх уьш. Тхо тӀаккха и буьйса иццахь а яьккхина, шолгӀачу дийнахь Ведана тӀе волу, оцу школа йоццуш ицца тхо хьаладогӀуш, ма-дарра ца дийцича схьа а ло со, мичча хьакхалахь. Ткъа акхарошка санна хьуьйсура тхоьга и суьйлий буй. Шу даьхка, шу дита, вай хӀусамаш чу а хевшина, вай лаьттахь Ӏаш болуш, цхьа да тхоьга вист ца хуьлуш, хӀокху хелекх, хӀокхул жима дӀо лахо, юьртара ара а девлла, тхоьга аьлла оцу воккхачу стага: «Юьртахь ма совцалаш, шу ца дита барт хилла шуна церан», – аьлла. Тхо тӀаккха ялх бун йина, тхаьш буьйса яккха. Оха ши буьйса яьккхина оцу баннаш чохь. КхоалгӀачу дийнахь тхуна ши машен ялош милици еа. Оцун начальник Ибрагимов, фамилия дагайогӀу суна. «Давай, давай, давай, давай», – аьлла, кечло, кечло, да, тхоьга дуьйцуш ма дац, машенаш тховжа, машенаш назад, назад. Юха цхьа иштта цхьа шад бара хьарчийна цхьа. Бахьана баьхьа и шад оцу Ибрагимов, цара фамилиш йохуш, даим суна даг чу йисина ю и фамилия. Оцу начальника мийра тоьхна и шад бахьана баьхьа тхан ненавашийна хӀокху нехан ара туьйхира, «Забирай», аьлла. Цо тӀаккха тӀекхаьччина меттера и лог шен дага лаьцна, гӀарчӀ аьлла и кӀел вохуьйтуш, О, дов дела, тӀаккха хьовса баьхкина суьйлий бу, уьш схьа хьаьвла, ӀалагӀожа хила. Всё, шу гӀуллакх чекхдела, шу хӀинца цхьадерш чу духкур ду, вуьйш дӀадуьгур ду, аьлла, оцу дела тхан гӀуллакх тӀаккха. Юха суьйлий баккхий нах тӀаккха арабевлла маслаӀатана. Тхо дӀадолхахь, чу ца вуллуш дӀадохуьйтуш ду тхо хӀинца. ТӀаккха да ма дац, хӀинца чу, цхьадерш чу дохкуьйтийла яц, мегар доьлху тхо дӀа. Тхо шина машенца милици, осте шиш кхоккха а хаьана, Хасуьрта вокзале а даха охьадехкина. Вокзалехь тӀаккха и тхо юхурдехьа дуьгуш йолу поезд тхо новкъа буса бен ца хилла-кх. Оцу тхоьца битинчу милиционершна и гӀуллакх кӀорди, цара элира, хӀинца шу дӀагӀахьара шаьш, ваций дара шаьш, белий дара шаьш, дӀагӀур дара аьлла. Мега тхо-м дӀа ца даха, даха меттиг яц аьлла, уьш дӀа а хьовсийна, ШолгӀачу Ӏуьйранна тхо Хасуьрта базар юххехь, цхьа петар хӀума а хуьлу, дохадале вайн нахана баккхийчарна хаьара-кх. Ицца хьаладаьхкина. ТӀаккха Хасуьрта уллехь базар юххехь цхьа чӀа лаьцна, цхьа зима цӀа ду. Тхо Ӏаш долуш, оцу Хасуьрта Махачкала воьдучохь Акташ ду-кх ицца охьадуьйцуш Хасуьртана. Акташ Кардон олура цара цунах. Иццехь цхьа суьйлашка цхьа цӀенош, цхьа аренде лаьцна, хӀума а дина, ицца хевшина тӀаккха. Юха тхо цхьа а бакъо йоцуш даьхкина хилла, хӀинца хаьа суна. ТӀаккха и 57-й год улле гӀортача, тхо 6-й годехь ду ицца, нах хьаэха буьйлу. Уьш тӀаккха шайн юьрта ца буьту цхьанхьа Нохчийчу, аьлча вай Нохчийчу. Тхо ицца ду аьлла хезна, хезаш, тӀеоьху, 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 тхо ицца дин тохара вай гӀалгӀайчул беженцаш буй, и санна городок хӀоьттина тӀаккха. Цхьаберш цхьана Акташ йистехь лаьттах цӀенош дохуш бу, цхьаберш баннаш йиш бу. Цхьа а да Ӏедал агӀор цхьаъ тхуна улло ца вогӀу, тхо ицца хьадуьтуш ду, тӀаккха кхартане цамгар яьржина вайн берийн. ГӀи санна вайн бераш дала доладелла. Суна а евлла, массарна а девлла. Цхьана тега ялхе баьрделла дара ицца. ХӀинца хьо маца а Махачкала воьдучу хенахь, оцхьа хьо воьдуш, Хасуьрта Акташех валале, с левой стороны цхьа гу бу хьуна. Берг нохчийн берийн кешнаш ду хьуна уьш. Целый кешнаш хӀуьтту ицца. Цхьа кӀайн халат юьйхина стаг гучу ца вена, адам гучу ца вена ицца. Кхартанаш олура-кх цунах хӀинца, хор. Кор, хӀа, кор ю. ТӀаккха хӀинца цигахь ву и ӀабдулмутӀалиб бохуш, тхан девешин кӀант. Церан и цхьаъ бен вацара, и кӀант. Жима вара и, хӀетахь, 5-6 бутт хиллехь, я шо хиллехь. Цуьнан нана, тхан деваша, иштта хьалхьаьжна гуш, Андрей а олу юкъа оцу хьалхьаьжна гуш. И кӀант вадийна, цхьанне шаьш доьдий ца хаьуьйтуш, ицце больнице хир ю иццехь аьлла, бахана уьш, больнице хилла. Оцу чохь гӀумкий хилла лоьраш. ТӀаккха нанна киргизаш юкъахь хьайна, киргизойн мотт хаьа, тӀаккха цара аьлла, нохчийн беран цхьа таблетка елла хаьанара, шаьш балхара дӀаваккхар ву аьлла, Махачкалара шайна бина хаам бу. Хьо киргизойн маттахь бен йист ма хиллахь, хьо гуттар чехка дӀавала аьлла, тхан деваша эккхийна. И больнице эцна и кӀант нана, киргизойн мотт бен, гӀумкийн мотт бен дийца а ца дуьйцуш, шайн гӀумкий ю эр ду шаьш аьлла. ТӀаккха вай хӀинца вашалла а ду вай, кхин а ду вай. Вайна тӀе, валлахӀи-биллахӀи, ца велира иццахь адам да. ТӀаккха вай цига а хевшина, Ӏарх гӀуллакх хир дац, вай хьалдаха деза аьлла, тхо хьалдаьхкина тӀаккха. Хьалдаьхкина бутт балале, юху милици еана хьалха санна, уже декабрехь юху охьадигира тӀаккха. Хасуьрта вокзале охьадехкина. И бисина нах дӀабохийна иццара суьйлийн милицис. Уьш юха схьагулбелла, тхо схьагулделла. ТӀаккха январехь орца делла вайнехан, Гайрбеков бохуш ву цхьа нохчо, цуьнан цхьа гӀалгӀа ву веана вайга хьагулло боху аьлла. Со жима велахь дӀа тӀаьхьахӀоьттина, со дӀаваха, и Муслим хилла вара. Цо тӀаккха оцу нахе собрание, хӀинца шуна пусар дац шуна, хӀинца вайна бакъо яьлла шуна. Шуна Дела реза хила, аша вон хьегна, шу далан а делла. ХӀун дийр ду вай тӀаккха, иштта хьадаьхкина? ХӀинца цхьанне де пусар дойла яц шуна, шайн-шайн юьрта хьалагӀо, варелаш, вай цхьаьна Ӏийр ду боху хӀума шайх хьахадахь, и аьттехь ма диталаш. Суьйлийн вай цхьаьна Ӏийр ду боху хӀума дуй? Шен хьахийна хьалха хьалахь. Цо и хьекъал делира тӀаккха вайнахана. Вайнах тӀаккха гӀарра юха шай-шай ярташка бахара. Валла, тӀаккха переговорашка эхуьйтуш баккхий нах, вай цхьаьна Ӏийр дара, вай хӀуьнех дина лулахой дара. И дара. ТӀаккха Тухчарехь Хасуьрта хьабо трасса, Тухчаре некъ тӀе баллча, яьссецу охьа цхьа некъ, кхин цхьа аре ю-кх. Иццахь меттиг лур яра шуна юрт йилла. Вай цхьаьна Ӏийр дара. ТӀаккха и Муслим, Дала декъал войла, и цо и хьекъал делла дац, вайнах хӀун дийр дара хаац, аьттехьа дуьтур дац цхьаьна Ӏар бохург. И иштта даьхкира-кх тхо хӀетахь. Нисбелла братьях мусульман бу. Буьйсанна базехкаш, дуьйнен чу дайлакъа, Ӏуьйранна лоуш, тхан цӀераш техкана. Эрзони бандашка наноша дахтина, паргӀаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Эрзони бандашка наноша дахтина, паргӀаш тӀехь дойхизо дайша кхо алина. Халкъана махкана наноша хиллина, цаьршинна эшна чохь майра дӀахӀиттина. Ламана лечарчий маршонехь биллина, халонех бохамех курра чекхбиллина. Мокхаза ламанаш даш хилла лаларах, дахарехь Ӏийсанехь яхь оха далурехь. Маршалла ду массаьрга. Цхьа а шеко йоцуш вай къоман дахарехь эзар шерашкахь оцу Кавказехь таса а белла лаьттан цӀий Ӏанош, и латта цӀийх худа а хуьйдина шайн и мохк ларбина болу вай дай. Оцу цхьана дийнахь лаххьайна, уггаре шийлачу дийнахь гулбина, цул боьхалла гур яц кхин хӀума дацахь. Мацаллехь, шийлангахь дӀаихна, цига дӀакхаьчча дукха, дуккха а дӀа ца кхаьчча цига, цигахь тӀаккха белларш тахана вай дерш цхьа йоккха шанс ю иза ойла йича, и дийца йиш йолуш. Амма и шаберш, и бала хьеггарш, юха даймехкан сатуьйсуш цигахь белла дӀабоьхкинчеран дуьхьа и дицдан дезаш де дац иза. Дала декъал бойла уьш. ХӀоранга Нохчийчоьнга кхаьчча дакъа долуш де а дора. Дала къинхетам бойла царах. Диц ма де, кхидӀа дӀа а кховдаде. Марша войла царна, маршалла ду массаьрга. Дала гечдойла царна. Дала и бала юха тӀебохуш, Дала эзар балех хьалха даьккхина хийла вай къам. ТӀейогӀучу ханна Дала лардойла вай. Марша могуш дойла дерриге сан гӀоьман нохчий. И дицдан ца деза вай. И дагахь латто деза. И къийсамаш вай вуьйш дац. И вайнехьара, и нехан бусулба дин бахьана долуш вай юкъахь къийсамаш бан безаш бац. Вай къам лардан деза. Дала гечдойла царна, эцу хенахь дӀабаханчарна. Амин, амин, веза воккхунна Дала гечдойла царна. Дала мукъалахь дицдийр дац вай, вай дуьнен чохь мел ду. ДӀахьабогӀуш болчарна дӀакховдо деза. Дала мукъалахь. ХӀара къоман йина йолу харцо, ямартло, хӀара исторический факт тӀекхуьуш бу. Жимачарна чудилла деза, хаийта деза, муха къизалла гайтина, хӀокху къоман ямарт мостагӀчо. Дала гечдойла царна. Бухахь бисина болчарна, тахана дийна болчарна царна Дала собар лойла. И тӀом болабалле, хӀара День национального возрождения аьлла кхайкхина дара мотт суна, 23 февраля. 1994 шарчохь. ДагадогӀуш цхьа а ву. Нехан дегӀан багий нах, и даха схьалехьо, цу юкъе а лелла-кх цо. Гамаргаев Ахьмад, ахь хӀун эр дара? Ала везачу чӀагӀ дукха ду кхин. Дерриг а олур дац. Нах дӀабоьлхуш лалийча буьйсанна, тхайн кӀотар ара а дӀо лакхахь санна бегна йовза хьеха шу ван, и нах лалуш вара-кх со. Лаьхкар сабар де, лаьхкар дӀа а бегна, хьайбо аса ойла а дӀа отта а бен, ара юкъа тӀедогӀуш луца буьйса яьккхина цу нахе. Цигара белхаш хьахозуш бара уьш, зикар деш хьахозуш бара уьш. Кхана Ӏуьйранна цига дӀадоккхуш шу больнице дигар ду. Шу схьакъаста деза аьлла, и дерриг а хьалха къастадина. ТаӀӀай дӀа а дина, оцу колхоз база чу а доьхкина, мехкадаьтта а тоьхна хьалха. ЦӀий а тоьхна, тӀаккха автоматаш ечу. И адам оццу дагийна. ДӀадухкуш шу шолгӀа кхоззан, тхо дерриг а цхьаьна а хилла, тӀаьхьа дӀабохка цига хилла, оцу ненан да цо вийцина тӀулг, иштта хьалха Ӏовелла тӀулг хьатӀа, и церан йоккха стаг кхо дакъа Ӏаьнна сан бӀаьрг гайна ду, вай декъа цига яцара гургаш яц, юхкуш яц, когаш шен хӀуманаш яц. Оцу дийнахь, шина дийнахь сарралц дӀабоьхкира уьш. Хьан деваш жандар до, варе ду тхе ваханера. Висийта хьала хӀун даьдинчу тхе вахане гӀаза хилар уьш. Оцу кхаа дийнахь оха дан хӀун дара, носилкаш йина. Носилкаш хӀун яра, я хӀума яра, я хӀума йоцуш, аса ягина дӀаяьккхинера. 10 саг Ӏохкуш хьабохуш вара, висийта байсар, посубий. И ца хилла, цу ден тхан догӀма дацара, куьг ца тухур цхьана саге. Когаш бара, куьйгаш дара, кортош бара, бӀаьргаш дара. И вара, валла товсолтара йиш ю бохуш, цхьа корта хьа а баьккхина, лелий Ӏо а боьлла. Цхьа чо ца мерш, цуьнан корта даг нагатира. Эцу Ӏо а боьлла бехар цхьа корта, иза хилира ИбрахӀим, йо, Хайпа, тера Хайпа, те мила тера хаза? Петя хилира. Ткъа тхан дешарчу вара Къосам бохуш. Церан цхьа йоӀ яра иштта, ког агӀор болуш яра иштта. Иштта хьалдина сийпар долуш, кхуза кхаьчча дӀадихкина, и хӀума долуш, и йоӀ дагайогӀуш ву со. Гипс санна иштта тоьхна ког нийса бан йиллина хӀума яра. И ког карийра тхуна цуьнан. Церан цу мало дезалхо а Ӏабожа, Ӏабожа багийна. Ӏабожа девешин ИбрахӀим баш багийна. Теша, ца теша, дика ваго саг ца иза, ца вай ворхӀ бабе ца олу, цига эзаршка нах багийна. ХӀунда багийна аьлча, иштта 9 метр еха яра и баз, 12 ярахь шуьйра яра иза. И шу чу муха лаьхкина аьлча, вагон чу вай автобус муха долу, вай жимачу автобус 100 саг герга вода, таттал чу вац. Оцу чу лаьхкина, хьайгаш, хьайга буху ваханарг вагаз йиснера, тӀе волу верг вегнера, цара Ӏойах селан цӀийна оцу чу ца вахано. Иза дара кхуза, доьхкам дан, къемат дара кхуза, хила деза. И хьайбаха летта багий нах иштта. ДогӀий хьуна иштта хӀинца ойланаш еш вайна гӀайнашкахь иштта цхьа. Сайн сагахь ма хадара. Леш дийца хила деза. Адам дукха дара чохь. Дукха дара, дарий? Дукха дара. Ткъа хьо жима хилла хир ву оцу хенахь? Жима вара. 23 февраля 1944 года началась самая крупная депортация по этническому признаку в истории Советского Союза — выселение вайнахов из Чечено-Ингушской АССР в казахские и кыргызские степи. В ходе операции под кодовым названием «Чечевица» более полумиллиона чеченцев и ингушей были высланы, погиб каждый четвёртый представитель обоих народов. Ӏуьйранна дара аса. Ӏуьйранна нахара хӀама теха, тхо дийша Ӏайса далар сецца, хӀама теха тхан да араваьккхира. Салтин бари маснахь юьрта. ЦӀоган кӀуретта бӀегӀамо берса бар. Тхо дарийша кхо цӀа бара дӀаатар. Цхьаъ тӀе гуди, цхьаъ се гуди, ши пулемет латтар тхо а вате. Тхан да дӀавигира, наӀарга баьхка Ӏийрина. Сельсовет тӀехь ву йоккха. Сан нагахь кхийна ваъ вале, да ваъ хьабухуш цига хьабага, ма бел тӀе цига царна къа бийитира. По приказу Сталина выселки юшо тахан. Ши сахьат хилара яц шуна. Сопротивление ечо оружие принимать де шо. Ши сахьата бу киш де дар боху. Цигача дехар-сехар валхош, уьш бар цхьабеттел. Эца бахуьжар, Амит хьалхарчийна, буй. Баши дадетта тхо. Дадетта, саг вар, бах вар. Бурун ачи, цу тилечи вагон чу даш дехар тхо де, цу поездаш тхьача дехар, уьш иш виеш, дала Ӏакъана гонахьа яхаш мух бар, гонахьа яхаш даш дар. 1944-гӀа шара, 23-гӀа февраль бетта мехках даьхара тхо. Почки все, холод есть, нет, почки все, холод есть, нету, ничего нету, кто умер, прямо на улицу, на снег ставят на мертвеца, кто с отцом прощается, кто с матерью прощается, со своими родственниками, и не знаем, куда едут и как едут. Траву кушали, народ по дороге сидят и там умирали. Осенили, трава кушает человек, это зелёный остаётся, вот это живот. А его хранить силы не было. И так они оставались. Растерзали собаки, кошки. Вот такой местные люди тоже не так смотрели, как изменники Родины. И мы едем, и вот этот, мы доехали 14 или 16 сутку, Семипалатинская область, станция Дженгиз-Тоба. По этой дороге я второго брата и сегодня не помню, потерял я его. Мы доехали в Дженгиз-Тобе, там нас машины встречали. Потом оттуда, из станции, километр 30 там, нас повезли в Джарминский район. Там Николаевский, село было Николаевский. Туды школу разгрузили. Отец слабый был, и к этому добавился этот нагрузку. Когда мы ехали в вагоне, у меня на руках была моя сестрёнка. Я так и просидела на коленях 16 дней. Сестрёнка моя умерла в дороге. Мы остались, я остался живой, я 12 человек своей семьи отец похоронил, четыре брата похоронил, сестрёнку похоронил, отцу сестра похоронил, отцу мать похоронил. И вот эти похоронили. Я Аллах, это надо было видеть. Мы интернациональный район попали. Фрунзенская область, Кантский район. Самый хороший район, горный район. Там были и чеченцы, и ингуши, и калмыки, и русские, ещё 30-е годы высланные, княжеские происхождения или что-то такое. Немцы, киргизы, дунганы, узбеки, казаки, все национальности, карачаево-балкарцы мы были. Как они плакали, это надо было видеть. Даже самый дорогой человек умрёт, вот таким криком я бы никогда не слышала. Вот таким криком навзрыд плакал народ. Все народы, все разные национальности. Вот это сильно запомнилось. Нам дали там на месяц, на одно, хоть маленький, хоть большой человек, пацанам по 3 килограмма. Нам, мы три человека, мать, я, отец, нам 9 килограмм давал на месяц кушать. Это же не хватает. Даже что не кушал, трава кушал. Таким путём, такой отец мой, даже член правления, подряд 3 года ему почётная грамота с Москвы был. Это тоже пошёл, не знаю, куда там. Это пошёл. Вот такой человек с голоду умер там. Да, дедушка. Моего дедушку и отца 2 года было отцу. Отец четвёртый ребёнок был. Их было четверо. Там ещё родились пять детей у дедушки. Ну, дедушка хорошо устроился там, и сам, ну, крепкий, здоровый мужик был. Никто не умер у дедушки. Одна девочка умерла, но маленькая родилась, сразу умерла. Все остальные приехали домой. Девять детей домой привёз дедушка, моего отца в том числе. 57-й это уже, в 59-м наши приехали. Мать моя поехала в ссылку, была сослана из Ножай-Юртовского района Чеченской Республики. Она была 10-м ребёнком. У родителей было 10 детей. Она 43-го года, ей был 1 год. Из них шесть умерло. Четыре в дороге от голода умерло. Отец умер в дороге. И в итоге четверых детей вернула она, шестерых там похоронила. Вот, если говорить о влиянии, вот каково оно было. Мы там работали. Я маленький, сестра маленькая, мать тоже еле-еле ходит, голодный. И всё равно гоняют нас, бьют, гоняют на работу, обязательно надо. Вот таким образом мы в этом домике три хозяйства жили. Ложиться негде, некоторые под это ложат. Очень страшное дело. Всех нас поселили в разных домах. Или называли фашистами. В 47-м я шёл в школу, мы в этом классе боялись нас. Дети бегали, что мы людоеды, фашисты, и домой. И детвора кричит: «Фашисты, фашисты, фашисты, людоеды». Вот такая жизнь была ингушская и всех этих переселенцев. Вот так голод, холод страдал ингушский народ, чеченский народ, Кабарда, Карачаев, калмыки, все мы. Вот так проживали, молили Аллаха. Скоро поедем домой. Чё не видали, мальчики, ребята, не дай Бог, не надо ругать, ссорить свои дети, чтоб дружно были, хорошие были. Больше ничего, остальные ничего. Я ерунда. Мне отец говорит, Тебе что надо, говорит? Я что надо, говорит, тебе? Как мужчина, говорит, чужие. Людоеды, говорит, люди кушают, люди приходят, говорит, и сказали, говорит, нам. Мы боялись, говорит, от вас. Ну ничего, всё прошло. Я говорю, я тряпку не хочу кидать. Я кусок хлеба не хочу кидать. Хоть он плохой, я кушаю, потому что мы горе видали. Ну ладно, мальчики, я больше не буду разговаривать. Расстроилась. Мам, всё, не плачь, а давление. Нет, нет, моя. Уже прошло 70 с лишним лет. Маршалла ду шуьга, Булат, Макрон, Знани, могуш дуй шу? Хьал де муха ду эццахь? Марша хуьлда, дика. Марша войла, марша войла. Дика дохку, Дала боху. Марша могуш дойла, марша дойла массо а. Аккха сай буй тӀе хьетойш бен, ойланашка ваьлла, ойла еш Ӏаш вара со. ХӀокху дийнахь даим хуьлуш дерг а ду-кх. Иштта вай дай, дедай, цара мел хьегнарг, царна и массо а оцу къизаллах чекхболу и доьналла, кхачам, цаьрга и хилар ойла еш. Царах дисина делкъа. ХӀун ду-кх вай тахана хӀокху бесара Тахана хӀокху бесара вовшашца ийгӀа а йигӀна, вовшийн юкъахь мостагӀалла лоьхуш, хьоле даьлла. ХӀун дохку ду вай, царна вай тахана лаьа дийнахь хьагуш талхьара? ХӀун эр дара те цара вайна? Вай йоккха ледарло яьлла вай. Дала Ӏалашдойла, Дала гечдойла царна. Дера хьегна, хӀозза нах ма хьегна, хӀинца хьоьгуш ма ду. Доккха хӀума ду кхара вай, цхьа мотт а буьйцуш, цхьа яхь, цхьа доьналла, цхьа гӀиллакх а долу къоман вовшийн юкъахь хӀокху тайпа, хӀокху бесара вовшашца эгӀар. Дала царна хьекъале дерзадойла-кх вай. Дукха хӀума дацара вайна вешарг. И вовшийн юкъайолий, оьгӀазлой Ӏалашйичхьана. Уггаре сов тӀех оьшуш воцу мостагӀа ду и вай, и оьгӀаздийлар. И коралла, и оьгӀаздийлар. Бехк болу хӀума ду и, Дала Ӏалашдойла. Вистхуьлуш, вистхуьлу. Мелла кӀорге истори таллам бичи, и тӀемаш вайн тӀе летар лагӀделла ма дац и. Гуттар нохчий хӀаллакбеш, нохчашна тӀе леташ, кхидолу массо а дуьнен тӀе мел долу къаьмнаш нохчашна тӀе леташ. Эцу юккъе волу Вайна юкъа ийна, вай санна мотт буьйцуш цхьа нах бовлий, уьш хӀун нах бу ца хаьа, тӀаккха дог лазамниг санна бацахь а, тӀаккха и нохчий ца хуьлий, шен нохчийчунах дог лазам боцуш, нохчий муха хир ву? Нохчий шен цӀерах ма дуй, ша шен нохчийчунах дог лазар а. И тӀаьххьарлера барам, кхидӀа хӀума дацахь ша, наг санна шен куьйга дан хӀума дац, шен даг чохь а дог лазам мукъе биташ. Иза гӀаддайча, иза тоьар дара-кх. Пур даьккхина аравала а ца боху, гӀаддайча, и шен даг чохь мукъе а, и дог лазам шен нохчийчунах хилча, иза гӀаддайча, иза тоьар дара-кх. И ца хилча, тӀаккха муха хуьлий? Нохчий хилар ма дац и. Дер дац, дер дац лору. И вовшийн дайа а ца гӀерташ. Шайн мостагӀа мила ву хаьа, вай къам хьийзийнарг мила ву хаьа. Цунна ойла яхьара, вовшийн нохчий байа а ца гӀерташ. Цхьа хӀун дина, седьмой векахь цхьаммо яздина, лело деза шайн гӀоза леладойла аша. Ну, нахана тӀе ма кхоллалаш и. Шайн къам ма хьийзаде шайн къам. Шайн мостагӀа мила ву хьажа, шайн къам юкъахь ма леха мостагӀа. Доккха хӀума ду-кх. Сем довла цхьа кӀезиг, сем довла. ХӀинца аса Дагестан чохь гуш ду вайна 40 кепара тайп-тайпана и къаьмнаш ду оцу чохь. Церан барт хӀун бу те бан, ойла йоьлча? Шай-шай гӀуллакхахь бу, шай-шай массо а ма ду, некъ битар ду, кхидерг ду, вовшийн новкъа хьовза, довза ца деза царна. И вовшалахь вай, и цхьа жима денда хьаьжча, сан нохчи ву кхара аьлла, тӀетовжа меттиг а болуш, бӀобола меттиг а буьтуш, вовшех цхьа жима и лерам хила. Дукха ма ца эшаре, вовшех вен гӀерташ, вовшех ваккха гӀерташ, хьо мичахь ву, со мичахь ву. Ца оьшурш ма ду уьш. Барт хилийта хьажа веш вара. Шайна луъу направление шайна лаьарг леладе, но барт хилийта хьажа ахь ша, ницкъ мел кхочу. И барт эгӀам беш дерг, и бехкениг хӀун ду, мила ву, и цуьнга а хьажа, кхин хӀумма оьшуш ма дацара иза. Кхета дукха хӀума, дукха хьекъал оьшуш ма дац. Жак Ширак, хьастагӀа, селхана томар ду те, я томарчул хьалха ду хаац сан. Чохь и сан наг бен сан вистхилар ца хилча, вистхилира-кх сан, и цхьа керла чу веанчуьнга аьллера ас. ХӀаъ, цо элира, шу адамаш ду моьттуш, шуьга цхьаъ дийца гӀерташ волуш ма ву со шуьга алийта а боху. Ас элира, и адамаш ду моьттуш бохуш дерг и нийса элехь, шу лара а лерина, шу адамаш а хетта, иштта аьлла цхьа подход цхьа жима нисъе а аьллера ас цуьнга. Кху чохь берш а вай, ша берш а вайнаш а нийса кхетта, лор хьан маца паспорт ду, хьо мила ву, хьо мичара ваьлла, дӀахетарш хьалал долийна суна. Ас хоттург вукхунга ма аьлла. И цхьа жима и дешнаш а сан тӀегала нисдан хьажа аьлла. ХӀунда аьлча вай волу нохчи ву и, но кхетам сами ву ша. Но цхьа лерамца вистхилар ца хилча, ца тов хьуна, хьо хьайн дагана ца деза хьуна. Хьо санна волу хьайн нохчичо и цхьа подход хӀума цхьа ца нисъеллера цунна. ТӀаккха иштта цхьа наггахь вовшех ца кхетар хуьлу. И ца кхетар хиларх сих ца луш, и цхьа аккуратно вистхила хьажа, кхета дукха хӀума оьшуш дацара, цхьа жима само йичхьана кхетар вара. Вай, хьо хӀинца веана, мила ву ма хиъна тхуна? Мила ву хиъна? ГӀазкхи ву. Нохчийн мотт бохуш, нохчо лелийна. Чеченоговорящий, военнослужащий. Так что чохь иштта хаза хабар дийцахь, теша ма теша наха. ХӀа, бакъдолуш, со цкъа чу волуш, ара волуш, сан иштта нисделлера сан, суна дуьххьара дуьйна, суна мила ву, хӀун ду, суна цхьа вистхиларца. Цхьа аккуратно вистхуьлуш хилчи, Заблудился боху. Бакъдерг аьлча, ас цара хӀокху цхьа шуна гӀоле шайн дуьххьара дуьйна ладугӀуш долу шуна гӀоле хилар ду суна. Со иштта чу волуш, ара волуш нисделла. И цхьа промежуток бен суна ца хезира цунна. И хаза хабарш деш, кху чу, чу боху, кхин нича менять еш ю, кхин верг ша возвращаться беш лелаш бу уьш. А, нийса боху. Муха валахь, хьайн нохчо ма вай хьо. Вай, бусулба вуй хьо, бусулба ваций, хӀун бала бу, эй, нохчо хилчхьана цунна хӀинца ца мега. ХӀун гӀуллакх ду нехан кхачавар, хьо бусулба вай, хьо ваций. До вай дийна долу къемат динехь хьажа. Вайна вай хьийзийна долу, оккхул къам хьийзийна долу, вай мостагӀа мила ву хьажа. Хьайн чохь ца лоьхуш, хьайн къам чохь ца лоьхуш мостагӀа. Хьайн мостагӀа гуш ма вай хьо. Хьан вара дайша хьийзийна долу. И дин лелийнарш хьийзийна хьан вара дайша. ХӀунда ца кхета? Тамашийна адам ду-кх вай. Тесла, марша вогӀийла. Тойзан, марша вогӀийла. Делан маршалла, массаьрга маршалла ду шуьга, чу веана волуш ву ас. Тахана дийнахь Европарламентехь выступать деш Буданов вара. Если 26-го, 27 февраля не достигнем результата переговоров, всё, останавливаем переговоры до полного истощения обеих сторон. ТӀом бийр бу боху цо. Посмотрим, кто выиграет. Так что больше переговорный процесс останавливать не будет. Или будем переговариваться, или до полного истощения. Больше нету разговора, боху Буданов. Кхин шаьш переговораш йийр яц боху. ЗӀаза, вагонаш тӀебоьхкина, дӀабигначу хенахь, вообще Казахстане хьакхаьчча хилла. ТӀаккха сан деда вац церан, йиша йина хилла, 30 шарахь лаьхна дац, 13 лет депортация болуш ца карийна, цхьацца болчара елла чукхоьссина хир ю, олий, и олуш хилла. Кхечара кхидерг олуш хилла, тӀаккха тхан дади хилла, цхьара Дима битина, тӀаккха сан деде йиша хилла. Ну, через 29 лет карийна, и мартанхоша кхиъна хилла, и маре яхийтина, хуьлий хаза кхиъна. Хаза иштта вовше дӀатесна луьйчу ца хилла, хила бераш дайна меттиг хилча дуй, хан-зама йохалла, вовше карабеш хилла уьш. Аш через 28, 29 лет карийна хилла вай братья. Онтом дона. Дала къинхетам бина дийна йиснакх. ХӀаъ, хилла иштта оцу мартанхоша хаза къинош динарг цунна тесна ца уьйтуш. Дела реза хуьлда царна. Таких случаев, думаю, очень много вайна. Хуьлий вай йийца яьккхича. Дийна дера хӀара питан вайна чубаллий, шайн нехан бераш доцуш, и массо бер шайх хеташ Ӏийна ма бу нохчий марзо йолуш, гергало йолуш, гергало долуш, шича шича а волуш, маьхча маьхча а волуш. Лулахо лулахо а волуш. Боху ахь шичах, не зуда гӀерташ. Ахьа йиш санна, хьан юхь санна ду кхай еш. Уно мерза гергарлонаш долуш, хӀокхара хӀинца и шадерг и дӀайига хьаяьлла, долехь кхунехь дина, и ду хӀокху арабизация. Гича ца мега со кхеран хӀумаш. Акха нахах кхаьчча, акха бовла, и ду хилларг къоман. И ду хилларг, Дела хьан ду, Заза. ХӀокхара ахьа нини свободно высказать, угрожать деш хьийза ма хьуй. Со хаъал юхаяьлла, хӀорш берийн сий тӀе ма кхийдий, и виндетта хуьлу сан даггара вист. хилла. ХӀорш хьо Германия хьокхуш дукха ма яра буьйхамаш кхетий хьо. Угрожать а буьйлабелла, цхьа жимма ши чу аша, амин, юхаяьлла хьо аьлла. Юхаяьлла хьо вообще громко выступать дора, са мнение высказать деш. Хьакъар угрожать дийр дара, кхара да. Булат, маьрша могуша вогӀийла. Вистхилахь, вистхила йиш елахь. Дика дахийла шу массо а аьлла. Са вистхилера со, хьан яле марша догӀий массо а. Де марша. Шу. Де ладугӀуш Ӏаш ву со. Суна чӀогӀа баккхий хийцамаш го, даза. ДӀадолу даьлча хьадогӀуш хаза, некъ хьадогӀуш. Дуккха нахана хаза самолуш хьадогӀуш хаза некъ бохуш бара. Суна ца лета ойланашка иштта цхьа тилам болу, хета ца окху тӀаьхьара хенашка. ЧӀогӀа эгӀаделла, чӀогӀа дарделла дӀакховдош ду вай, дӀакховдош долу хӀума, дӀаволуш долу хӀума, дӀахаийтуш долу хӀума. Вай тӀебогӀуш болу телхина нах санна талхадеш дац вай. Мелла а делахь цара шайн юьхь юьхьа гойту шайга. Вай, вай юьхь хьагайта деза, вай гӀиллакх хьагайта деза, вай хьошалла дан деза. Вай тӀевеа волчун милха муха валахь, и ша гучувер ву вай. И хьаша боху хӀума чӀогӀа леладан деза. Кураллаш сов ю. Вай хӀокху чохь шерашкахь хӀора ден буса хӀара дӀа Ӏамадеш, дӀа Ӏамадеш вайна хаа яра, хаа вайна. ХӀокху дин, и дин хьадалош долу доза хаа, цунна шархьаш хаа, ша дерг хаа вайна. Ткъа и цхьа а цхьа хӀума хууш воцуш, хьан чу веа волуш, ша бусалба ву бохуш волчун ву. Цхьа а хьашал доцу, и жӀаьлеш санна вай цунна тӀечийгӀарх, дӀакъахкор кхин хӀума дийр дац, хӀокху чохь епис иштта дӀахозур ю вай нах къахкабеш. ТӀаккха вайна тӀе кховдавала стаг юхахь волу, иштта алий хета суна делахь вай. Юха оза деза оцу хӀуманна тӀе, дардалар тӀехь долу хӀума. Цхьана меттахь товш хӀума дац и. Тахана, тахана селхана цхьа шина-кхаа дийнахь, шина-кхаа баттахь, цхьана шарахь хӀара гуш далахьара ша дара, цхьа Ӏеха велла, цхьа сайна цхьа метта аьлла. Ир вара, масса шо ду, хӀара диъ шо ду, уьш ма ду, чу а тойзанна, кхана гуш хууш ду-кх, я хьаьнца чохь болчарна. Мерза хила веза, муха валахь, чу веа, уьттаренна и веа валахь, и ямартна и чу веа валахь, гучувер ву, дукха лаьттар вац. Оцу чохь долу адам дистхила дӀадола ма деллахь, дуьне дойуш ма ду вайн. Харц, харц новкъа валахь, харц дуьйцуш валахь, бакъ дуьйцуш валахь, бакъ новкъа валахь. Къайладаккха хӀума дац, чохь и мел къайла и даккхарх гучувер ву. Сов даккха деза само долу хӀума. ТӀечийгӀа а чийгӀаш адаман деш, беш бу хьехам дӀакхочур бац. ЧӀогӀа реза вац со оцу. Хьо котам юй, хьо юй, хьо ер юй, и цхьа товш доцу хӀуманна тӀехь. И дош Ӏалашдан деза. Ша Ӏалашван веза, шен чохь болу хӀора, хӀокху чохь мел верг а Ӏалашван веза. Хьошалла хила деза. Йистхила лууш вац и ша. Меллаша дӀа а веана, дӀа йистхила лууш волу верг а, дӀа а ваьлла, цунга вистхуьлуьйтуш. ХӀокху чохь вай чу веа волчунна чохь вовшийн юкъахь дар леладарх, цунах цхьа а бала пайда бац аьлла хета суна, бер а бац. Иштта хӀуманаш ду-кх, Дала Ӏалашдойла вочух. Маршалла ду. Цхьа вист хуьлуш вац, я суна ца хеза. Марша вола, ветеран, вист хуьлуш бац, дӀасабевлла моц. Валда ма вала. Ца хеза, со хезаш вац. Вообще, ну, ма ду там. 25 февраль дара, цхьа вист хуьлуш вац, или со чу вале, вист хила хеза чу беана, цхьа ахча ца вахана. Чохь кески бу чохь. Барон кхуза ваха малхо, вист хуьлуш барон ца беш. И вист хуьлуш вац, и цо локхуш. Сибрех бигира эшар, вай, масийтта эшар. И тӀе йилла, вист хуьлуш. Вай, цхьа вист хуьлуш. Масийтта эшар, Сибрех бигира. Тахана Эльбек вист хуьлуш ладоьгӀнера аса. Дела реза хуьлда цунна. Аса паргӀат сих ца луш вист хила хаьа. Ма-дарра хӀума разложить ди, шен дог лазар. Дог лозучо хьалоцург ду, ца лозучо вай дан хӀума дац. Бакъдерг аьлча, уьш вукху каналаш чу шайн цхьа болтать деш лелар бу. Нохчийн лазам де ду. Маршалла ду массаьрга. Лоьхург марша вогӀийла. Дуккха хиннара хьо. Хаза. Марша вола, Аббат. Дела маршалла хуьлда. Лоьхург ма вара кху чохь. Хуьлуш вац, Аббат, кху чохь ца доӀуш бу нах. Хьо муха, могушалла муха ю ахь? Дика ю, дика ю, Дала бу хастам. Тахана вай дӀадохийна дин ду. Цига дӀа мел ваьллачунна Дала гечдойла, Дала декъал войла. Амин, Дала гечдойла царна. Болх бина дакъа лаьцначунна Дала гош бойла. Дала бекхам бойла. Амин. ХӀумма а дуй керла. Тишина ма ю кху чохь. Амин. Ца доӀуш бу моьтту суна берриге, кхин хӀумма дац, дӀа Ӏаш ду. Вроде марха дестина уже арабовла декхар ма дара уьш. А вообще-то понедельник день тяжёлый, алах. Борз, хӀун ду шу долчохь, шийла меца, ло дуй? Ло дешша тхуна, да, цхьа -5 хуьлу, наг 4 хуьлу, цхьа иштта градус ю, якъалуш, мох и, цхьа Делан ане, ша бу хи тӀехь. Вуьш цхьа Делан ане там дика дохку, цхьа аш ду хан, бӀаьсте йолуш ю, зелёнка ю. Лоцу хан тӀе кхочуш, арлоцу, удача санна, охьахиъ лоцу, лаца лаьачун и ю. Ай, сада, ай, шу. Вуьшта уьш зимой, тӀехь ша ца хилча, лацалой? Хищник лацалуш бу. Лацало, ша хилчий лацало. Ша тӀехь хилчий а бац, лацало, эца удача чу кхуссий хьайн дангал окунаш хьала а бохуш, хьуьй ру а наггахь. Хуласа сара. Судак хул, щука, хуласа цигахь. Берш бу, и берш хьайн. Хьайн йистехь гӀарта чӀара а бохуш, хьуьй ру а. Казан, толстолобик. Дела, кхузахь долу хи ма чӀогӀа, вроде цхьа сетканаш туьйсуш, хӀумма а даш, цхьа а луьйцуш, вон а вац кхузахь. ЧӀогӀа кӀезиг хилла кхузахь иштта, чӀера бац. Лелаш хьол малкиш, шорта хилла уьш, мича делхам ца хаьа суна. Даккхий хилла иза. За границехь ву, Россехь ву? За граница ву. Валла, ца хаьа, тамашийна хӀума ду. Опа, море ма бу, море. Море тӀера хьалдо, море тӀе дӀа ма ца доьдий, всё равно щука море чу ца боьдий. Морской чӀера хьал ма бохуш. Ну, морской чӀера шен хӀу ю, икра моьтту йолуш, хьалдохуш хиг ду цигахь, наверное, хи чу догӀий? СечӀара хьан боху, хи хьалдала долу дечу, напротив течения хьан ма догӀий уьш. Массо а чӀара хӀу, кӀаьда хӀу чохь. Куьйга хьалийца луш. Хаза гӀуллакх, баьсса Ӏаййан баш, хаза ца гӀуллакх цхьа. Ай, хьунах воьди, хьай са доӀуш. Хьай гамак дӀа а улли, хьай шин дитт юккъе. Хьай нагга комаро къовза а веш, дог эцаш дац, хьай хи нисса чӀара а лоцуш. Я зимой костёр латийна. Комара, юххе ма ца догӀу комара, ца, маза ца хила хьокхуш. Элла, и маз, и гӀо хьаьжча, суна и гӀо юьйцу, и звук яц газ ечу цара. Дрон санна гӀо ю цара, и дрон чу санна. Да, да, ладно, хазам хила всё равно, иштта на природе. Цхьа дика чохь тӀе чӀара боццуш дуй цӀер тӀехь. Аса катер хӀуй, цхьа яцара аса тайа еш ю бохуш. Хи тӀе яьккхира аса, дӀасакхаьккхира аса. Бастар тӀе дийцира аса. Тодинний катер дуй хьан тӀаккха? Тодин, дӀасавоьхча ду, ткъа тӀе, ой, кема санна дӀадоьду. Байд аьлла цунах, байд олуш дерг доккха дерг ду дуй? Байдарка ала цунах, я байд ала цунах, хӀун ала цунах? 12 метр длина йона, 4 ширина йона. Йо, иштта, ну, байд шан до, та суьйли до, мориш тӀо лела моьтту, цунца цаьргаш. Иштта ара вода моьтту, ара, нормально хьай. ЧӀара хӀума лаца йиш ю, хьай чохь каюта ю, хьай ла халавала, шашлык я йоккха меттиг ю тӀехь. Нормально, можно отдохнуть, аьлча надо. Хьоьга долчун бахьа? Лур, вайга. Законно ду чохь, иштта шу каюта йолуш делахь, иза доккха корабль ма ду. Весам йоккха яц цунна, 6200 ду те, ду моьтту цунна, вес 6 тонн 200. 6 тонн бахьара? 6 тонн 200 килограмм документаш тӀехь яздина ду цунна. О, ничего себе, доккха дика вес ма ю цуьнан. Эццахь, эцци? Дуьйди газелчи оццул вес йоццахь. А хӀунца иштта хӀу для рыболовной ду иза, иштта просто садоӀуш хьай, как яхта ду. Ша, цхьа толкач хӀу ю цара, сан да, КСК 102 аьлла ду, и КС 102. Вуьшта цунца, цунна паром, что цунца, не паром, не паром. Оцу КамАЗ прицепом йоьттина йол хилчи, 20 тонн паром тӀе лаца свободно такой вот хит олу. А хӀунца иштта юркаш, икра хӀума карай цигахь, еза хили каричи? Хуьлу моьтту суна, икра хӀинца мах хьалабаьлла моьтту суна. 60, 50 ма бу моьтту суна икра кийла. И кечйина свежий, ван царна цхьа чӀогӀа кечйина, цхьацца болчара, и кхалла тӀе а хьокхуш, атта цхьа юткъа слой хьакха а хьокху, юуш дика хуьлу. Цигахь хӀун мах бу кийла икра? Бакъдерг дезахь кхуза. Иштта цхьа русский магазин цу чохь мин суна ган а ца го, иштта цхьа вай цигахь санна. Икра аьлла цхьа хилла цига, ну, цхьа натуральный муха аьлла иштта дерг ца хилла. Цхьа суьрк банка яц, цхьа йоккха хӀума ца хилла иза. Цунах иштта где-то хӀунда мел дара те, я 30 евро дара те цунах, я 25 евро дара те, иштта дехара-кх. Грамми, маца грамми бара? Так, мел хигира иза? 250 иштта кхин хигира иштта грамми кху банкаш. Иза иштта цхьа закон. Настоящий. Настоящий гам суна кхуза гина а яц, суна бакъдерг дезахь. Уьш шаьш иштта цхьа выращивать деш, иштта муха аьлла цунах? А, прудовой, прудовой. Да, да, иштта дерг ю аьлла, объяснить дира-кх цара суна. Хаза. Дикий рыба, обычно, чӀогӀа дика хуьлу, я. Дикий чуниг ца гина суна кхузахь, царна хигам хиг ю а юркъаш. Ну, а обычно яккхий туьканаш чохь суна-м ца гина царна. Цигара эцчи даже кхуза провоз еш а суна проблема меттиг чу со цуьнан. Йоккха проблема хӀара ю, йоккха. Иштта цӀенна а дац хьалха оцу Кизляре цига а даже базара а юркъаш ма хиларий. Суна цхьа 30, 25, хӀетте-оьтте а даьлла аса иза. Натуральный иштта кхаллаза. Вкус всё равно разница хилла, ахьа уже натуральный пробовать дечу дац. Ахьа кхин пробовать ца йинчунна, может, он не заметит. Вуьшта хала всё равно чам буй. Болчарна хаьа, и настоящий яла я цхьа чӀогӀа опытный хуьлу уьш. Суна бохург оцу ас и юуш сан оцу дукха лелла вац, цхьа пробовать йина ас. Иштта пайрачам и чӀерий зимий кӀорниш ма е уьш. Хьасан, хезаш ву йо, Хьасан на связи ву йо, Супьяныч. Суьрдикел хӀума а дуй, цхьа а новость хӀума а яц, мировой новость следить деш цхьа а вуй йийца. В Багдаде всё спокойно, брат. Да. Цхьа хӀума дац, всё нормально. Всё под контролем. Кони всё спокойно, эр дара ас. Аллахьи лайшка, ассаламу алейкум. Маршалла ду шуьга. Карибский кризис 62-го года, 02 ю вайн дӀайолалуш. Нам, татарам, всё равно, бара боху, что водка, что пулемёт, лишь бы с ног валило. Танкер перехватить динike, Хьасан, ма хаьа. Ой, я сегодня целый день за рулём был. Со хьажа кхиъна ма вац, хӀинца только-только полчаса как зашёл, чу ваьлла со. Тахана цкъа шозза чу ваьлла, хьажа йира со. Кто-то меня блоканул, блок тӀе хӀоттийна латтош вара со. Дважды посмотрел, значит, что-то не то, аьлла, дӀаяьхьира. Я выключил, не знаю, кому я там помешал. Диверсанташ бу те чохь? Не, болх беш, бан ма бий уьш. Ну, цхьаъ вара хьо гӀоьрчу чу веана. Хьасан чохь вуй, да, Сергуни бара, Серго бара. Цхьа Сергуев бара хаьа цунна, йина цунна, гӀолар дагадогӀу шен, дагадогӀучу, аьллачу цхьа фамилия яьккхина. Стаг вуьззий хатта дагахь вара шен бара кхуьга. Видимо, днём это было, чохь вацара со. Чу ма велира со, цкъа шозза чу вала хьаьжча, со смотрю, блок тӀехь лаьтташ ю со. Ничего себе, цецваьлла, дӀаеара-кх ас, думаю. Не хотят, наверное, чтобы я подслушивал, аьлла. Мила вара даг ца вогӀу, ша вуй оцу. Сейчас народу мало, никого нету. Без гунах чо. А, волчух тера дац, дӀахьоьжуш ву со. Знание хезира цо вай олуш, знание дагадогӀу цхьа фамилия, Сергоев вара, Сергой вара хаьа цунна цхьа. На Серго дӀайолалуш яра хаьа цунна фамилия. Шен вукху делахь чу вогӀур вара иза. Вай-м дац, цхьаннех лечкъаш. Открытый диалогу в любое время 24 часа. Единственное, мне сегодня прислали из Америки, в Нью-Йорке, полицейский участок чохь. Къуръан дӀадоьшуш гина суна. 100 Бакара, вторая, по-моему, сура, зачитывает. 183-й аят, по-моему, зачитывает ему. Сообщение от него, что сделал. Полицейский участок, это Нью-Йорк. Я мэр, арму, и палестинец, ма вуьйцу, да, мэр Путин. Там фул доллар, это такое намечается, он дальше. Там же они, Эпштейн материал, что кисынченцы гуч ма даьлли, что Чуркин Морей, представитель России в ООН, он должен был уйти на пенсию, и ему отказали уйти на пенсию. И вот свою пенсию подать динчина, я извинился, что он через 10 часов был отравлен. Они доказали, Бог, что мы доказали, что Чуркин был отравлен. А кхин отравить вина хир ву аьлла хета, Хьасан? Жайн хьожуш вац пока, но предполагаю, ша долу деш долу хӀума дуй, якобы, кто подумает, ну, на уровне подсознания йолуш ма и технологии шу, вся разведка работает на уровне подсознания, то есть то, что подумает. Но если он на территории Соединённых Штатов Америки, я не знаю, это двустороннее у меня мнение. Ну, заинтересованы люди были только с двух сторон. Там Бог его знает.